Эжваса ӧти керкаын олысьяслӧн тыдовтчисны коммунальнӧй мытшӧдъяс. Вына зэр бӧрын ойдіс некымын патера. Мед кӧть и вевтіс стрӧйбалӧн зумыд на. Кыдзи тыдовтчӧ, ставыс артмис сідз шусяна ливнёвка вӧсна. Но коді кутас вештысьны дзоньтасьӧмысь, некод оз тӧд. Кыв сета Анастасия Михайловалы. Открываю дверь квартиры, у меня под ноги вода стекает. Соответственно, заходим в квартиру, света нет, то есть всё полностью залито. Илья Мелехинлӧн патералы сувтса зэр медся ёна мӧрччис. Муртса локтісны дачаысь, оланінсӧ эз весиг тӧдмавны. Всё, все ведра, все тряпки, всё уже отдали, больше ничего нету. А ваыс пыр киссис и киссис. Ӧти жырйын зэвтӧм пӧтӧлӧкыс косясис. И чукӧрмӧм ваыс киссис эмбур да техника вылӧ. Керкаын олысьяс кутісны корсьысьны неминучаын мыжаӧс. Кыдзи тыдовтчӧ, помкаыс абу розясьӧм вевтыс. Сідз шусяна ливнёвка донъялігӧн сантехникъяс казялісны тырмытӧмторъяс. Помимо подключения детского сада, Миян ливнёвка дорӧ таӧдз йитчис детсад. Тшӧтш татчӧ ассьыс коммунальнӧй везсӧ нюжӧдіс школа. Мый та кадӧ кыпӧдӧны. Та вӧсна серпасыс ёна омӧльтчис. Ми да керкаын олысьяс шыӧдчим уна ведомствоӧ, прокуратура, администрацияӧ. Найӧ ставсӧ тӧдӧны, но доддьыс век на эз вӧрзьы. Та йылысь висьталӧ и прокуратуралӧн туясьӧм. Йитчыны уна патера керкалӧн ливнёвка дорӧ вӧлі оз позь. Погонаяс тшӧктісны Эжва районса администрацияӧс бырӧдны тырмытӧмторъяссӧ, но ӧнӧдз нинӧм на абу вӧчӧма. Представление прокуратуры было вынесено в Прокуратура тшӧктіс ставсӧ лӧсьӧдны кольӧм вося ноябрь тӧлысьын на, а ӧні июль тӧлысь нин, но век на нинӧм эз вежсьы. Керкаӧн веськӧдлан компания, Сыктывкарса администрация да госжилинспекция та йылысь тӧдісны, но некод нинӧм эз вӧч. Госжилинспекция эз вермы кыскыны керкаӧн веськӧдлан компанияӧ кывкутӧмӧ. Сійӧ эз торкав оланпас, та вӧсна йӧзлы ковмас шыӧдчыны ёрдӧ. Юристъяс казьтыштісны, кыдзи дасьтыны став колана документъяссӧ. Медводз колӧ лӧсьӧдны ойдӧдӧм йылысь акт. В этом акте в обязательном порядке Тайӧ актас керкаӧн веськӧдлан компаниялы колӧ пасйыны, коді лоис мыжаӧн тайӧ неминучаас. Тайӧ вермас лоны вылі судтаысь сусед, вермас лоны и ачыс компанияыс. Тайӧ документсӧ быть колӧ дасьтыны да ставныслы кырымавны. Ёрдӧ шыӧдчытӧдз колӧ ыстыны мыжалы торъя документ, кӧні лоӧ гижӧма, мыйта сьӧм ковмас, медым ставсӧ дзоньтавны. Таӧдз колӧ нуӧдны экспертиза. Илья Мелехинлы экспертиза арталіс матӧ 800 сюрс шайт. Ӧні сійӧ лӧсьӧдӧ документъяс да кӧсйӧ шыӧдчыны ёрдӧ. Но некод стӧча оз вермы висьтавны, мыйтӧм нӧшта уджалас керкалӧн важ ливнёвкаыс. Ӧд сымында ваыс йиджны сы пыр оз нин вермы. Анастасия Михайлова, Екатерина Родина, Олег Юшков, «Юрган» телеканал.